Pamiarsa, nyanggra pangrauh Kesanga Festival 2026, seka truna-truni Buana Putra Banjar Buaji, Desa Adat Penatih, Denpasar Timur, sampun ngawit ngaryanin ogoh-ogohnyane. Warsane mangkin ngunggahang petitis Jala Sidi Suwita, sane mamurda ogoh-ogoh Jala Pracanda. Selain saking tim Bali TV, galah wengi tanggal 11 Februari, magenah ring banjar irika kapanggih para pemuda kantun ngaryanin ogoh-ogoh, daweg bulan Desember nilintang. Para pemuda miwah pemudi Banjar Buaji antuk sinarengan ngaryanin ogoh-ogoh ring tengahing masuegina, ngaryanin ogoh-ogoh kamargiang ring galah wengi, tur anceng puputnyane sadurung tanggal 23 Februari. Ketua STT Buana Putra, I Nyoman Wiyatnya maosang, gegiras panyarengan tur pasikian dados kekuatan utama ring sajeroning ngaryanin ogoh-ogoh warsane mangkin. Indik dana rauh saking sumbangan wirausaha, krama banjar, saha wantuan saking pemerintah Kota Denpasar. Titiang dari Ketua STT, titiang mulai pengerjaan nika ring tanggal 20 Desember tahun 2025. Target titiang niki ring bulan Februari niki ring tanggal 20 ampun jadi. Undagi ogoh-ogoh Banjar Buaji, I Wayan Panca maosang, Jala Pracanda anutin patitis nganggen bahan ramah lingkungan, sane polih inspirasi saking ajahan leluhur ngeninin indik Tri Hita Karana. Karya inucap ngelingang krama, indik kautaman kasucian tanah, alas, miwah genah witning toya. Jala Pracanda pinaka kala madue tangan patpat, makta padi cihna kasuburan tur maning kasukertan, saha sangku madaging tirta cihna panyucian antuk prabawan Dewi Danu. Selanturnyane nganggen ornamen bataran sakadi banjir, gegiras kreativitas saha piteket panglestarian palemahan, dados unteng ogoh-ogoh Jala Pracanda ring Sanga Festival warsane mangkin. Napi malih, rauh mangkin jagate akeh manggih alase sane sampun mauwah dados wangunan paumahan, vila, sane ngawinang resepan toyane ritatkala sasih saba nenten mamargi becik sane ngawinang banjir. Bercerita tentang kehidupan yang sekarang, sawah-sawah, sungai, genang-genangan air, terutama yang berada di Bali, yang banyak dialihfungsikan sebagai rumah-rumah, bangun gedung, vila, dan lain sebagainya. Antuk persaingan sane ketat warsane mangkin, STT Buana Putra Banjar Buaji kaptiang sida molihang asil pinih becik, saha sida masolah ring parade ogoh-ogoh Catur Muka Denpasar ring Maret sane jagi rauh. Winata, Bali TV.